Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Best Media Group or murubbi keram, alem ulama, activist báiyain, bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók. Yián to Bormar hókumotor ehón hálotor uore kissú hotá hoi aiccí. Irrawaddy Times Media mazé eriya, Irrawaddy Times Media, Októbor 3 tarík, 2022, aijja cómbaror hóborot. Anating goijjé dé zibá niki Bormar military sai kounsí asé, ítarar ekkán biccác, ítarar ekkán biccác giyé goi, ítarar ekkán biccác ore biccác giyé goi, en hoiyaré asé, tará yiánor mazé nakam or buli hoiyaré asé, endilla sai kounsir zin niki military ókkol asé, tepi ókkol, hítara asé, ehónor hálotor uore beca beci asé, tará dilor bútore ekkán hós mós, dil bezar, híndilla hodún ói aiyér buli hoiyar ekkán, híndilla ekkán leké deriya. Toi zeén niki asé uggúa, amiyo sai, iyóre asúra afuye zibá NUG asé, íba asé zin niki Taironsa Lanakai afuye ókkol asé, EAO. Toi hítara loiyaré asé endilla, tará dol óiyaré zin niki tarár bútore ekkán mocora de asé endilla solla bol endilla asé zin niki gorí aiyér. Zin niki tará ekkán asé bací raikké de uggúa asé endilla tará bút goríbar uggúa asé endilla asúraye ekkán bací raikké de endilla asé uggúa ziyán niki bút goijjé dé uggúa asúra zibá niki pouca gorí felaiyé ekkán bútore 2021 or mazé February mazé lóti anating gorí aró zibá niki bút goil bút ibáre asé hótom gorí aró tará no mani aró zibá niki February anating goijjé, 2021 or mazé, íbar mazé Bormar military ókkole asé ehón eddikká óiye dé, eddikká ar óiye dé, endilla ekkán asé ehón ói aiccé en hoddé eriya, endilla ekkán hálot ói aiccé. Te yar baade asé Bormar military ókkol ehón asé tará, tará ziyán zaki rasta baiyaré asé tará zar, ziyán niki tará rasta kada ektiyar goijjé, yián asé tará ehón goittó sailé 2020 zibá niki bútor mosola asé, 2020 mazé zibá niki bút goijjé, bút faiya asé, uggúa attiya me fu goijjé dé asé endilla uggúa Bormar tammain ziyán niki Bormar tuarikor mazé tará yiánore bodoli felaiyé en hoddé eriya. Te yiánore ar moto tarár lakkada asé endilla tuarik leikké fán endilla lakkada asé tará giya goijjé ba. To tará ekkán asé endilla, tará lakkada leikké fán endilla lakkada tará ektiyar goijjé dé endilla mikká óiye en hoddé eriya. Zen niki NLD Bormar asé tuarikor mazé yián tará endilla wafes bodoli felaiyé endilla mikká tará mazé lekér. Tará zen niki lekér dé, Daw Aung San Suu Kyi zibá niki asé, Daw Aung San Suu Kyi asé usong gorí giyé dé NLD zibá asé ibáre 2011 lóti tará endilla ana faiba de, tará decór mazé hókumot faiba de, Borma hókumot loi uddúa democracy lenzin zibá niki asé, ibá asé tará dunu party mamala híinore asé, dini torfe asé oddok oddok gorí zibá sola giyé, NLD ar de asé Borma hókumote decóre sola giyé dé ibá eriya. Te ibár mazé asé zibá niki Daw Aung San Suu Kyi asé, ibá asé Bormar military ore asé zin niki culon goijjé, mosola mosoli ókkol asé híinore kucíc gorí aró tará endilla mamala híinore asé tará abar asé Daw Aung San Suu Kyi re, Bormar bútore zin niki tará bout dilla zulum seta ókkol endilla goijjé dé híinor sombonde asé tará Allah buli endilla, Aung San Suu Kyi r hókumot táite eriya. Te tará Allah buli asé apre pesaira taya miyata mu goijjé dé taya yung ziyán asé ICJ court or mazé moddima óilde asé, riyos asé, ibáye kaku pay goríbolla buli zibá niki Daw Aung San Suu Kyi torfóttu yiánor mazé gil. Endilla 2020 mazé tará endilla November mazé asé, giyé dé asé, zibá niki bút goijjé, bútor mazé tará endilla NLD asé, tará NLD asé, bútor mazé ziti baade yó asé, taráre asé bút endilla hókumot no diyaré asé, Bormar hókumot military ókkole asé endilla ekkán endilla tará ekkán mustakbel asé, ami asé democracy zibá asé ekkán democracy banaibó, gura 10 bosór foijjonto tará hái faribó, en hoiyar ekkán tará ziyán niki acá borsa accíl yíanoré tará zasé Borma hókumote ekkuare zasé mani, nista nabud gorí diyé dé endilla ekkán tarár tamanna ziyán accíl, yíanoré hótom gorí diyé hoódde eriya. Yá baade yó lekédde Ana Thingo zide Sai Konsi zibá asé, íba asé 2021 mazé Februarir baade asé, zibá niki naingerer hálot zin niki asé tará gorí félaiye, zin niki ekkán asé larair asé ekkán larair hálot ekkán gorí félaiye de hálot oré, ehón asé decór bútore zin niki mamela ókkol, lorai ókkol or, ronsain gorér híinoré asé, ehón decór bútore asé hálot oré hálot decór hondilla ekkán asé muckil ói giyé hoódde yíanoré asé Sai Konsir torfóttu ehón fura decór bútore asé zin niki mamela ókkol or, ín asé ehón beca beci ekkán hóraf hoódde endilla asé, zin niki CDM goróiya ókkol asé, ítara lóica gorér, ítara ronsain gorér, yá baade yó asé tará noiya noiya mosola ókkol endilla Bormar decór hálot oré asé, foóila bar ín zettót mazé ói giyé goi beggún ói baade CDM goróiya lami aró foóila bar asé Bormar hálot oré asé ehón hálot bodolibálla buli foóila bar óiye de bólde NUG party zibá asé íba eriya. Te NUG party íbar asé ehón Uróp ba endilla, Amerika endilla asé, ASEAN endilla nangi ókkol dec ókkole asé, duniyar beci sá dec ókkole asé, Bormar hálot oré asé, buzí aró zibá niki NUG asé, híbaré asé, ehón taráre asé, yián ekkán ítara uggúa asé Bormar part, ítara uggúa Bormar hókumotor part hoiyóre taráre asé, ehón kiyal gorí aró aijja foijjonto asé, tará NUG hoóde íbaré asé, e decór uggúa asé endilla, Bormar decór uggúa ek part hoiyóre duniyar asé, oddók asé endilla, duniya agagura zidún niki mitin ókkol asé, híinor mazé tará beci, beci, beca beci tará join or mitin or mazé uçér endilla hárkot ókkol gorér, zin niki NUG torfóttu asé, ehón taráre, ar tarár beggúnoré kobul gorí lodde endilla dec ókkol beca beci asé, endilla ekkán asé ói aiyér. Yá baade yó zibá niki NLD asé, NLD asé, Gontong Paing goré de, Toking Mu goré de, zibá niki Ana Thingo zide asé, íbaré asé, ehón tará yó asé, NUG. Ehón to mosolar mazé NUG hoóde íba NLD, NLD hoóde íba NUG endilla óiye ba. Te ér bútore manúic, nam bodoli óileyo, manúic asé dol bodol óileyo, nam diniyan ekkán endilla mikká óiye ba. Yá baade yó NLD r asé, zin niki tarár zimmadar ókkole toking gorí zaito, yíanot zide Ana Thingo zide Sai Konsir torfóttu táikka goródde, zin niki pablikore kakure fous asé, PDF ín beggún zide fuesi gorí aró táikke de, íba óilde asé ehón NUG eriya. Te íba asé Bormar ehón hálot oré Bormar decór mazé asé mamela ín asé ehón zin niki, dunú torfe mamela zedún lorai ókkol or, lorai ókkol or de héçe bútore asé beca beci ehón, muúmikká asé bosór ókkol asé guzori zar buli hoiyóre asé, ho bosór aijja asé muúmikká zadde hoódde yíanoré tará sinta bábona gorédde eriya. Yá baade Thairón Salana kain ókkol zin asé, hítara ehón asé mamela ín Sai Konsi zibá asé, ítararé beca beci maranor zoriya NUG hoóde íba asé ehón beca beci NUG asé, endilla PDF, CDM gorí aró beca beci tará, Thairón Salana kain ókkolore beggúnoré tará endilla saájjo modot gorí aró asé, ehón Sai Konsire asé, ehón zibá niki militari hókumot asé, íbaré félaibolla buli tará beca beci kucíc gorédde eçé asé. Ehónor hálotor mazé zin niki Bormar hókumotor militari ókkol asé, hítara asé ekkán, Bormar hókumotor asé ummid félai diyar buli hoiyóre asé, endilla ekkán ehón hóbor ókkol niyolidde eriya. Te yá baade asé ehón mamela ín loi aró tará beca beci lobi gorér. Te duniyar dec ókkolor bútore beca beci taráre toking gorér, yíanor uore asé tará lekaleki gorédde eriya. Te ín óilde asé ehón Bormar hálotor uore asé, hálot soli aiyédde eriya. NUG hoódde íba asé Bormar mazé hoddúr foijjonto asé ehón ham gorí aiyér hoódde yíanor mazé militari ókkole hátkana bigiri aiyédde, eçé hotá lamba gorí leikké. Te ín beca beci asé lamba gorí tará endilla lekér. Hálotor hálot ehón ói aiyédde eriya. Te tará to Bormar hálot lekíle to beca lamba gorí leké, shortcut mazé buzíto sailé Bormar militari ókkol ehón asé, turamura asé, Bormar hókumotor biccác na biccác uçí aiyédde endilla ekkán hálot or hoódde eriya.